Hi guys, good morning. Miya hwnkhe to Diwali ni baji rok soklaikha, hukha. Hwnkhe tabuk khe bachaui kisa morning walk khaikha, khainai. Naidi ekdom nokha kosom, nokha kosom wngwi tongo naidi. Tangwi hwnkhe watwi wanani bab wng tongo tabuk. Hwnkhe yango hwnkhe belai watwi waya do, yang side o hwnkhe watwi waya do. Hwnkhe ayang side o hwnkhe watwi khorang, ayang side o hwnkhe watwi khorang pura ho ho mane abo awaj wng tongkha. Naidi bwswk watwi khorang ho ho wng tong. Hwnkhe yango khe ya, hwnkhe tam sanai tesra se tong phung watwi wai mano. Hwnkhe aboni bagwi chini kosoi bwswk kwbangma khe thaya kho do. Mosimi haino koi ekta thai tongo. Hwnkhe mo hwnkhe bubar barai tongo. Eko hwnkhe thaya kho. Kora bo riya, kora bo koi ekta rijak, naidi. Ekdom kwbangma. Sidor kosoi cha chabai glak chwng. Thaikha hwnkhe. Naidi bwswk kwbangma. Khwnadi ayang watwi. Yang sini hwnkhe taksi thopsa thopsa kwlaio. Ang khe watwi pura ho ho wng tongo. Yang sini khe watwi sokya hwnkhe ba. Hwnkhe taso watwi, taso yang phaimani taso watwi khorang abo wng tongo. Khwna horwi tongo ta. Hwnkhe tabukno watwi rwnai yango nai naidi. Hai tei do. Pore, pore. Hwnkhe tei to bai thangwi ma tong dili no. Mobo mairok kom chaya hwnkhe aboni bagwi. Khe patilo, patilo tabuk se bachao. Patilo. Oi, patilo. Kok sadi ba. Hai. Hai hindi. Tata hindi. Tabuk se watwi kwlai so nai naidi. 10-15 minute ni pore se watwi kwlai so. Ayang side o hwnkhe thajing sao watwi kwbangma wajak. Tabuk khe yango se watwi waisio. Nai watwi kwbangma wai tongo. Tini ni din aswk tongthok din o miya to Diwali paikha hai bono taklai hinkhe to Hojigiri bo 2 din, hwnkhe Kali Puja bo 2 din. Hai tei ko. Ta kujo, ta tini rogo ta khe wahai rok wai tongo. Tini rogo watwi waiyaui satung bo tongwi tongkhe bwswk tongthogwi tongkha bahai da ba. Hai de watwi bwswk kwlai tongkha. Yango hwnkhe tin tata bo taso bachao. Hwnkhe bini bwkhak hwnkhe eko. Bini bwkhak hwnkhe bachaui se ang bai achuk tongkha. Mo hwnkhe bini je chwlani bwsla. Mo hwnkhe ani kuchukti. Abo ba. Hwnkhe chwng kuwada kuwada bwsa. Bini ama tata ni bini to. Hwnya. Nwng sana kwchang. Watwi kwbangma wai tongkha. Nai nai de. Khangrai malai tongkha tei. Nalai naithok tok wng tongnai hai da yang phaikhe.